Видза оланныд. Ті радейтанныд фотографируйтчыны? Ме зэв ёна радейта фотографируйтны. Со ӧні вӧча снимок миянсьыным операторлысь. Видзӧдлам ӧні, мый артмис. Но мыйкӧ фотоыс эз ёна мича ло. Буракӧ, фотоаппаратыс лёк. Либӧ ме ог куж вӧдитчыны сійӧн. Кыдзи эськӧ велӧдчыны вӧчны мича фотояс, та йылысь талун и тӧдмалам. Фотографиянад ӧні некодӧс он чуймӧд. Снимайтӧны сідз шусяна мыльницаяс, зеркалкаяс да весиг мобильнӧй телефонъяс вылӧ, кодлӧн мый вылӧ сьӧмыс да сямыс тырмӧ. Коді только кӧсйӧ ньӧбны аппаратсӧ, сылы колӧ шуны сразу, мый колӧ первой ньӧбны донтӧнигӧ да велӧдчыны снимайтнысӧ. А кӧть тэ уна сюрс шайтысь ньӧбан аппарат, бурджык карточкаыс оз ло. Колӧ первой велӧдчыны снимайтчынысӧ, а выльысь мыйкӧ ньӧбны. Вот ӧні нарочно вӧчам кадры, вот тайӧн аппаратнас, мыльницаӧн кыдзи шуны, да, и тайӧ аппарат, тайӧ полупрофессиональнӧй аппарат. Вот. И ме ставсӧ обработайта, и видзӧдлан, значит, мыйкӧ ёна разницаыс кутшӧмкӧ эм абу. Дерт, гашкӧ, кутшӧмкӧ мыйкӧ сюрас разницаыс. Но сійӧ бара шуа, мый кор он ыджыд карточка вӧч, сійӧ абу ёна ыджыд разницаыс. Вот ме снимайті верандаса ӧшиньсӧ, и сэн узоръяс мый вундӧма. И ӧні тайӧ аппаратнас вӧча. Сійӧ жӧ кадрсӧ. Вот сэсся йӧз видзӧдласны, мый кыдзи мый позьӧ, кор ставсӧ компьютерын ставсӧ вӧчан, обработайтан, и кутшӧмкӧ кодкӧ гӧгӧрвоас оз, мый сійӧ кутшӧм аппаратӧн вӧчӧма. Со и фотояс. Тайӧс вӧчӧма сідз шусяна мыльницаӧн, а тайӧ фотосӧ вӧчӧма зеркальнӧй фотоаппаратӧн. Асьныд видзӧдӧй, мыйӧн найӧ торъялӧны и торъялӧны. Ӧні вӧзйӧны быдпӧлӧс фотоаппаратъяс. Найӧ торъялӧны доннас, ыджданас, фотояслӧн качествонас. Медся донтӧм да кокни — тайӧ, дерт, мыльницаяс. Найӧ ичӧтикӧсь, майтӧг доз ыджда. Пыр позьӧ новлӧдлыны аскӧд. Он кӧ кӧсйӧ вӧчны художественнӧй фотояс, туяс и мыльница. Фотоаппаратъяс овлӧны кык пӧлӧс: зеркальнӧй да абу зеркальнӧй. Зеркальнӧйын пытшкас эм ичӧт рӧмпӧштан, кодӧс пуктӧма объектив да матрица костӧ. Наше изображение, которое мы пытаемся снять, попадает. Серпасыс объектив пыр веськалӧ рӧмпӧштанӧ, сійӧ фотоаппарат пытшкын. Сэсся сідз шусяна пентапризма. И ми видеоискатель пыр аддзам сійӧ серпассӧ, коді эм збыль вылас, дзик тайӧ здукас. То есть каждый момент, миг изменяющееся изображение мы контролируем и в любой момент можем нажать кнопочку затвора и снять тот кадр, который нам нужен. Чего, к сожалению, нет вот у этих камер. Татшӧмыс абу ичӧт камераяс, кӧні электроннӧй дисплей. Некутшӧм видеоискатель абу. Татшӧм камеранас ми снимайтам сӧмын экран отсӧгӧн. Фотоаппаратыс — тайӧ ичӧтик компьютер. Серпассӧ, мый веськалӧ объективӧ, сійӧ петкӧдлӧ экран пыр. И экран вылын ми сійӧс аддзам сёрмӧмӧн. Вермас лоны, мый кор тэ личкан кнопка вылӧ, мортыс куняс синсӧ либӧ очсыштас. И ми ог вермӧй кутны сійӧ здуксӧ, кодӧс кӧсйим. Фотоаппарат ньӧбӧм бӧрын бура лыддьӧй инструкция, видзӧдӧй меню. Медым вӧчны колана настройкаяс, дерт, позьӧ снимайтны и автомат вылын. Тайӧ сідз шусяна грин-зона. Кор фотоаппарат ачыс бӧрйӧ, кыдзи снимайтны. Тіян сӧмын колӧ аддзыны мый да личкавны кнопка вылӧ. Но татшӧмыс, буракӧ, оз быдӧнлы лӧсяв. Вот режим М. М режим. Мануал, киӧн лӧсьӧдан. Фотограф тадзисӧ диафрагмасӧ лӧсьӧдӧ. Джойстика и колёсика камеры регулируют выдержку диафрагмы. Вот, например, если режим АВ. АВ режим. Унджыкыс фотоаппаратас сійӧ петкӧдлӧ диафрагма. АВ, по идее, по стандарту, это приоритет диафрагмы. Сійӧ медтӧдчана фотоаппарат. Диафрагмаӧн колӧ бура водитчыны вӧр-ва снимайтігӧн. Нужно, когда мы снимаем пейзаж. Пейзаж важно снять, медым серпасыс ясыда тыдаліс водзса плансянь бӧръяӧдз. Прорисован. Медводз, мый сэтшӧмыс диафрагма да выдержка. Диафрагма — тайӧ ичӧтик роч, кыті югыдыс пырӧ объективӧ. Сійӧс позьӧ ӧткодявны синкӧд. Кор ывлавылын яръюгыд шондіа, миян син акань, зрачок, векняммӧ. Пемыд дырйи мӧдарӧ. Медым ми бурджыка аддзим, син аканьыс паськалӧ. Сэтшӧм ногӧн колӧ уджавны и диафрагмаӧн. Кор югыдыс снимайтнысӧ оз тырмы, диафрагма колӧ восьтыны паськыдджыка. Диафрагма кывсӧ фотоаппаратлӧн настройкаясысь он аддзы. Сійӧс пасйӧны F шыпасӧн да лыдпасӧн. Шуам, F11 либӧ F28. Кымын ыджыдджык лыдпас, сымын векньыдджыка восьтӧма диафрагма. Чем меньше отверстие, через которое проходит свет, тем... Кымын векньыдджык розьыс, сымын стӧчджык серпасыс. Это отверстие в объективе открыто. Мыйӧн паськыдджыка восьтӧма объектив, сымын руаланаджык серпасыс. С диафрагмой можно использовать в художественном... Тадзи позьӧ снимайтны художественнӧй фотояс. Кор снимайтан портрет и кӧсъян, медым бӧръя планыс эз стӧча пет, диафрагмасӧ колӧ восьтны. Бӧръя планыс быттьӧ ру пиын. А мый ті снимайтінныд, сійӧ тыдалӧ зэв бура. А с другой стороны, когда нам нужно показать... Позьӧ и мӧд ног. Шуам, кор кӧсъян мортсӧ снимайтны керка дорын. И ми кӧсъям петкӧдлыны керкасӧ стӧча. Та вылӧ колӧ ылыстчыны керкасянь, медым и мортыс, и бӧръя планыс тыдаліс зэв бура. Который он хочет показать, были в зоне резкости. Но мед фотография объёмнӧй вӧлі, колӧ куим тур. Пасьта, судта и пытшкӧсас, мед карточкаас пырис, кор видзӧдан мыйкӧ сюрӧ. А медъёнасӧ снимайтӧны, оз сійӧс думайтӧй, мый сійӧ вот колан тур сэтшӧм сійӧ. А вӧчан только пасьтасӧ да судтасӧ карточкаас. Карточкаас оз видзӧдчы. А кор мыйкӧ, кор снимайтан каскӧ, водзас мыйкӧ сутас, а сян пыдіджык, пыдіджык мукӧд мыйкӧ детальясыс карточкаас, сэки мыйкӧ бурджык артмӧ карточкаас. Ӧні вот нарочно тіянлы вот кадры вӧчан сэтшӧм мый, да, мый борщевиксӧ резкӧй, а остальнӧйыс мед размытӧй лоӧ. Сійӧ позьӧ вӧчны кор мыйкӧ. Диафрагмасӧ восьтан, шуам. Эм кӧ фотоаппарат 2,8, пуктан 2,8. Эм кӧ 3,5, 3,5 пуктан, сэтшӧм. Сэки артмӧ, мый, особенно кор ылысяньджык неуна снимайтан, мый борщевикас, шуам, резкостьыс эм, а ылыджыкас уже абу. Сійӧ шусьӧ рочӧн кӧ глубина резко изображаемого пространства. Нӧшта ӧти термин — тайӧ выдержка. Выдержка, мӧд ног кӧ, тайӧ затворлӧн ӧд. Тайӧ кад, кор тіян камера восьса снимайтӧм вылӧ. Луннас либӧ югыд би дырйи выдержка вермас лоны секундысь этшаджык. Секундлӧн дасӧд либӧ весиг сёӧд пайыс. А войнас, пемыдын, мӧдарӧ, камера колӧ восьтыны дырджык кежлӧ. Шуам, секунда либӧ весиг некымын секунда. Та дырйи быть колӧ снимайтны штатив вывсянь либӧ фотоаппаратнытӧ пуктыны мыйкӧ чорыд вылӧ, медым сійӧ эз вӧр и фотоыс артмис мича. В режиме 1/125 секунды. То есть 1 секундаас юксьӧ 125 пельӧ. Тайӧ кад кежлӧ воссьылӧ затвор. И дерт, серпасыс артмӧ стӧч. И картинка получится остановленной. 1/2, 1/50 подходит для статичных. Секундалӧн мӧдӧд либӧ ветымынӧд пайыс лӧсялас статическӧй съёмкаяс дырйи. Вӧр-ва снимайтігӧн. Кор снимайтан зэв ылысянь и оз тыдав тӧв вылын тіралысь коръяс. В смазанном состоянии. Аналогичная ситуация используется, если мы снимаем, опять же, например, фонтаны. Вода... Тадзи жӧ позьӧ снимайтны фонтан. Кузь выдержка вылын, кор снимайтан дыр, секундалысь мӧдӧд либӧ нёльӧд пайсӧ, ваыс быттьӧ кынмӧма. Ми ог аддзӧй войтъяссӧ, кыдзи ваыс резсьӧ. Ваыс сулалӧ быттьӧ. Колӧ кужны вӧдитчыны вспышкаӧн. Камераын сідз шусяна встроеннӧй вспышка, дерт, отсалас югзьӧдны снимайтанторсӧ. Но тшӧкыда овлӧ, мый фото вылын мортлӧн синъясыс петӧны гӧрдӧсь. Помкаыс сыын, мый синлӧн сетчатка артмӧ векньыд вир сӧнъясысь. Фотографируйтігӧн югыд биысь син акань векняммыны оз удит, и фото вылын артмӧны гӧрд синъяс. Гӧрд рӧмсӧ синъяс вылысь позьӧ бырӧдны компьютер вылын, торъя программа отсӧгӧн. Но эмӧсь фотоаппаратъяс, кӧні снимайтӧм водзвылын вспышкаыс некымынысь ӧзйылӧ. Тайӧ колӧ, медым мортлӧн синмыс велаліс югыд би дорӧ да син акань векняммис. Сэки фото вылын гӧрд синъяс оз петны. Позьӧ вӧдитчыны вспышкаӧн и шондіа поводдя дырйи, медым чужӧм вылын эз петны сьӧд мисьтӧм вуджӧръяс. Снимайтны кӧ вылысянь, мортсӧ муас лямӧдӧ карточка. А улысянь кӧ, мортсӧ выльӧджык сувтӧдӧ. Особенно кор мукӧддырйиыс том нывӧс снимайтан, вылысянь кӧ, кокыс артмӧ дженьыдик, нывкаыс ӧбӧдитчас тэ вылӧ. А кор снимайтан кӧ улысяньджык неуна, да, кокыс лоӧ кузь, и нывлы зэв радейтана лоӧ сійӧ шойысь. Сійӧ колӧ томъяслы тӧдны, кыдзи нывъяслы снимайтны. Мӧд странаясысь да каръясысь миянлы, дерт, окота вайны бур фотографияяс, медым ёртъяслы петкӧдлыны став мичлунсӧ, кодӧс вичмис видзӧдлыны аслас синмӧн. Но тшӧкыда овлӧ, мыйкӧ ыджыдтор снимайтігӧн фото вылын петӧ сӧмын кутшӧмкӧ юкӧн. Медым снимайтан торйыс петіс дзоньнас, колӧ ылыстчыны сы дорысь либӧ вӧчны фотосӧ улысянь. Шуам, пуктыны фотоаппарат му вылас да объективсӧ неуна лэптыштны. Вот ӧні кӧсъя ме петкӧдлыны мед частӧджык пользуйтчана, коді ошибкаяс вӧчӧны йӧзыс. Шуам, кутшӧмкӧ места дорын кӧсйӧны снимайтчыны. Вот, шуас, локтас, ой, тані мича памятник, ме кӧсъя снимайтчыны. Вот, ӧта-мӧдсӧ снимайтӧны йӧзыс, да? И век сувтӧны памятник дорас матӧджык, шуӧны, вот ме тӧді, кӧні ме вӧлі, кӧні мый снимайтчи, вот. Вот ӧні вӧчам пара кадр тэкӧд, шуам, да? Ӧтчыд, первой вӧчам ӧти кадр, кыдзи йӧзыс вӧчӧны, кӧсйӧны вӧчнысӧ, а мӧд кадрсӧ вӧчам, кыдзи колӧ, по идее, вӧчнысӧ, вот. Эн полӧй экспериментируйтны. Корсьӧй ассьыныд видзӧдлас. Медым артмисны бур фотояс, велӧдчӧй да велӧдчӧй. Олӧмын збыд дук чуймӧдана. Колӧ сӧмын кужны найӧс кыйны объективӧ.